Guys, jumpa lagi di Raft Toys yes. di channel mencari ikan. Let's go, kita cari ikan lagi, guys bersama rombongannya <tuk> <tuk> oh, Panies. Wah, lihat nih guys, lihat nih guys. Sepertinya di sini ada telur yang besar banget, guys warnanya hijau. Wah, lihat nih guys, telurnya berasal dari mana, guys ya? Nongol-nongol sendiri, guys ya. Jangan-jangan ini telur berhadiah guys. Mending kita pecahin, guys ya. Hitung bareng-bareng. Satu, dua. Wow, guys di dalam ada apa nih? Wah, di guys. Oh my god, guys di dalam ada. Wah ada keong ya. Wah, ini adalah kelomang, guys. Lihat guys. Ada tiga, guys. Wah, dan semuanya bercapit nih. Wah, itu ada yang besar, ada yang sedang, dan ada yang kecil-kecil. Wah, itu dan dia nggak mau keluar dari dalam rumah aja, so, guys. Wah, itu mungkin dia ketiduran kali ya. Mending kita lanjut carikan ikan aja, guys, ya. Nggak usah tangkap kelomangnya. Wah, lihat guys. Sepertinya di sini ada kolam, guys. Wah, lihat, guys. Perhatikan. Ikannya cantik-cantik banget, guys. Warnanya. Wah, itu. Lihat tuh, guys. Ikannya kembar lima nih. Coba kita tangkap satu dulu, guys, ya. Biar kita tahu ini kan apa. Wah, guys, perhatikan, guys. Ekornya cantik, nih. Wah, ini adalah ikan Molly Black Gold, guys. Mantap, men. Kita serup semua ikan-ikannya, guys, ya. Lihat, nih, guys. Dia kembar lima, nih. Wah, lihat, nih, guys. Kita menemukan sekeluarga ikan Molly Black Gold. Wah, ini, kakak dapat dua, nih. Kita masukin dua ke dalam wadah, guys, ya. Dan sepertinya masih ada, nih. Wah, ini, lihat, nih. Waduh yang ini kecil-kecil guys Mungkin yang paling bungsu kali ya Kita masukin ke dalam wadah guys ya Wah kita dapat banyak ikan molly black gold guys Dan Coba kita cari-cari lagi guys Siapa tuh di sini ada kolamnya lagi guys Wah oh, ini apaan guys Wah guys berarti kan Wah di sini ada kura-kura guys Wah kura-kuranya besar banget guys. Ya, iyalah, nih guys Besar daripada jempol kakak Ya lah lihat nih guys Kura-kuranya ada dua nih Mungkin saya pasang suami istri guys Jangan-jangan di sini Nih dia berkembang biak guys ya Coba kita cari-cari tempat berkembang biakannya Wah ini guys apaan tuh guys Wah lagi guys ada yang berwarna hijau wah guys ada kura-kura berhasil juga nih guys jangan jauh guys lihat nih guys kita masukin juga ke dalam wadah guys ya yang ini kecil banget guys ya hijau hijau lucu banget kayak kura-kura mainan kita masukin ke dalam wadah guys dan coba kita periksa lagi guys siapa tahu ada lagi yang Wah itu guys sepertinya masih ada nih wah guys Perhatikan guys ada kura-kura lagi nih wah yang ini sepertinya anaknya guys anak kura-kura guys waduh kalau yang ini nggak tahu guys mungkin dia nyasar kali ya sampai ke Indonesia siapa dari berhasil tuh guys Dan coba kita Wah guys guys Ada lagi ada lagi nih Wah guys Banyak banget kura-kura nih Waduh kita Tangkap banyak kura-kura nih Waduh Wah dan lihat guys Ada yang main besar nih Wah dan banget guys Wah ide, lihat nih guys Wah yang ini juga kura-kura guys Mungkin yang ini Yang paling kakak kali ya Cuman ini Yang paling besar Daripada yang kecil-kecil ini -kecil, Wah Guys, kita dapat banyak kura-kura guys dan coba kita periksa lagi guys ya wah itu sepertinya sudah nggak ada yang keluar nih coba kita cari-cari lagi guys siapa tahu di sini ada lubang kura-kura lagi sih yang walet guys sepertinya wah guys apa tuh guys sepertinya ada lubang-lubang Tidak -lubang ada yang keluar nih guys wah uh, guys guys perhatikan wah sepertinya ada kelomang lagi nih rupanya di sini banyak kelomang juga guys ya Lihat tuh guys kelomangnya bercapit guys wah itu jadi teman-teman kalau nangkap kelomang hati-hati ya kita masukin ke dalam wadah guys ya dan coba kita periksa lagi guys siapa tahu ada lagi keluar keluar wah guys ada lagi ada lagi tuh guys wah sepertinya yang ini lumayan besar guys wah guys beneran guys waduh lihat tuh guys dia langsung masuk ke dalam rumahnya guys sudah panggil panggil kita kita masukin juga ke dalam wadah guys ya dan coba kita periksa lagi guys ya siapa tuh ada kelomang lagi Waduh, guys apa nih wah guys sepertinya yang ini bukan kelomang guys dan perhatikan guys warnanya putih loreng loreng Waduh, guys dan dia berkumis rupanya ikan lele guys lele albino mantap betul nih waduh ikannya malah lompat-lompat kita masukin ke dalam wadah guys ya ikannya licin banget guys wah coba kita wah guys ada yang lebih besar lagi Waduh warnanya hitam wah guys dan badannya li besar-besar licin-licin wah dan dia juga berkumis guys ya, apalagi kalau bukan lele ha, yang ini lele jumbo guys kita masukin juga ke dalam wadah guys ya wah itu lihat nih guys kita dapat sepasang lele yang albino satu yang satu jumbo guys Waduh, coba kita periksa lagi guys ya wah dia bersama eh, bersama keong racun ya keong racun kelo koma guys coba kita lanjut cari-cari lagi guys ya siapa tahu di sekitaran sini ada sarang ikan lagi guys walaupun guys sepertinya di situ ada sesuatu yang mencurigakan wah oh, guys ada kepala Wah, dan lihat guys, wah dia masuk masuk guys. Wah itu guys, itu apaan guys ya? Coba kita angkat batu ini guys ya. Wah sepertinya di dalam ada ini ya. Wah itu apaan guys ya? Sepertinya ular guys. Wah coba kita periksa lagi guys, jangan sampai ular guys ya. Nanti kita wah ini guys, guys. Sepertinya bukan ular guys. Sepertinya ini ikan guys. Ikannya panjang panjang nih. Wah coba kita tangkap guys ya. Wah dido, lihat nih guys, lihat nih guys. Ikan ini ikan apa guys ya? Wah guys guys guys, lihat nih guys ikannya juga licin licin. Wah rupanya ikan itu dia pintar lompat guys itu gesit banget guys ya Kita harus bisa menangkapnya guys ya Wah ini ikan cana juga guys Bikin banget kita masukin ke dalam wadah guys Waduh dan sepertinya dia sendiri guys Coba kita cari di sekitaran sini guys ya Siapa tahu Wah ini guys apa nih Wah guys Bentuknya kayak tokek nih guys Wah dia unik banget nih Wah yang ini adalah ikan sabu-sabu guys Waduh kotor banget nih darutnya. Kita mandiin guys ya Wah lihat nih guys Dia sudah lumayan bersih nih Mungkin nggak pernah dimandiin sama ibunya kali ya Mending kita masukin ke dalam wadah Dan lihat nih guys Yang satu ini merah-merah kayak bayi nih Jangan-jangan ini bayi Wah bayi kan sabu-sabu kali ya Waduh dia ini guys Sepertinya yang ini albino guys Kita masukin ke dalam wadah guys ya Dan coba kita cari-cari lagi Di sekitaran sini guys Siapa tahu di sini ada ikan-ikan lagi guys Ya wah guys Guys berarti kan guys Di sini rupanya ada kolam ikan hias yes, guys Wah warnanya cantik-cantik banget guys Berwarna-warni Waduh dia tuh guys Dan sepertinya perutnya pada kembung-kembung Guys lucu banget guys Coba kita tangkap yang besar ini dulu guys ya Wah guys Rupanya yang ini ikan mas guys Ikan mas koki Wadidaw yang perutnya tetap buncit Walaupun lapar guys ya Waduh kita masukin ke dalam wadah guys Jangan-jangan yang yang buncit-buncit ini adalah anak-anaknya guys Coba kita tangkap yang ini dulu guys ya Wah guys beneran anaknya nih Ini kan mas koki juga guys Wadidoh anaknya gembar-gembar nih Wadidoh lihat nih guys Kita tangkap lagi nih Wah dan kita masukin ke dalam wadah guys ya Dan sepertinya ada yang cantik nih Warnanya putih dan ada campuran oranye guys Wah yang ini kan mas Koki juga guys Dan perhatikan yang ini kok Kok kayak beda-beda guys ya Wah ya, yang ini kan mas juga ya Dimakan mas Koki juga nggak ya Coba kita tangkap guys ya Wah guys sepertinya bukan guys Yang ini adalah ikan molibalan Barunya juga buncit guys Tapi bukan mas Koki ya kita ke dalam wadah guys ya mungkin dia kira itu ibunya soalnya perutnya juga buncit buncit kita masukin ke dalam wadah guys ya ikan ikannya wah lihat nih guys ada yang hitam nih wah itu lihat nih guys wah kakak berhasil dapat semua ikannya guys kita masukin ke dalam wadah guys ya kita cari cari lagi di sekitaran sini siapa tahu ada kolam lagi wah lihat nih guys sepertinya di sini ada ikan ikan yang bersarang wah lihat tuh guys ikannya cantik banget guys warnanya menyala guys coba kita tangkap guys ya ini ikannya ikan apa ya wah cantik banget nih wah guys rupanya ikan cupang waduh warnanya hijau guys dan lihat tuh guys ukurnya merah cantik banget guys kita masukin ke dalam wadah guys ya wah rupanya di sini ada kolam ikan cupang juga guys yes. coba kita cari-cari wah kan guys sepertinya di sini ada sebuah botol guys wah guys dan lihat tuh guys di dalam botolannya ada ada sesuatu yang gara-gara guys wah coba kita tumpahin guys ya wah itu sepertinya itu ada ikan-ikan di dalam botolnya guys sekali ini ada nih, wah <silence> guys perhatikan guys, rupanya ikan cupang lagi nih, wah guys pun so guys, kita masukin ke dalam wadah guys ya. kali ini warnanya biru dan ada juga campuran merah-merahnya guys. dan coba kita cari-cari lagi guys ya, siapa tuh ada kolam ikan cupang lagi, wah guys perhatikan guys, di sini ada kolam ikan-ikan hias kecil yang berwarna-warni, ada yang belang-belang nih, keren banget guys kecil-kecil juga. wah yang ini adalah ikan sumpit guys, ikan pemana bergaris. kita masukin ke dalam wadah guys ya. dan lihat nih guys banyak ikan-ikan di dalam kolamnya, nih. Wah, ada yang lumayan besar nih wah yang ini adalah ikan mas juga guys ikan mas koi lain waduh malah lompat-lompat ikannya kita masukin juga ke dalam wadah guys ya Nah, lihat nih guys masih banyak nih kita harus bisa menangkap semua ikannya guys wah yang ini ikan mas komet guys dan lihat guys, ada yang lompat-lompat keluar dari dalam kolamnya nih wah yuk kita coba tangkap guys ya wah lihat nih guys ini sepertinya ikan cantik juga guys wah rupanya ini ikan globis Sumatera guys rupanya di sini banyak jenis ikan hias guys ya, wah dido, lihat nih guys, ada juga yang warnanya, Orangnya nih guys, wah yang ini kan pelatih guys, kita masukin ke dalam wadah guys ya, dan sepertinya masih ada nih, wah kita panen panen ikan hias kecil nih, wah lihat nih guys, yang ini juga ikan pelatih guys, cantik juga guys ya, dan coba perhatikan guys, sepertinya masih ada nih, wah dido, lihat nih guys, yang ini sepertinya ikan glovis Sumatera juga guys, yang berwarna hijau, mantap nih kita masukin ke dalam wadah guys, coba kita periksa lagi guys ya. Wah sepertinya kolam-kolamnya sudah nggak ada ikannya nih Mending kita lanjut cari kolam-kolam lagi yang bersihkan ikan Wah lihat guys Wah gitu guys Oh my god guys Sepertinya di sini ada ikan lagi yang sendirian guys Wah gitu guys Kolam-kolamnya hampir surut nih Coba kita tangkap Wah guys rupanya ikan cupang lagi guys Wah di sini banyak bener ikan cupang yang berwarna-warni guys Wah itu full guys ya Kita cari-cari lagi guys Kolam ikan cupang guys Siapa tahu di sekitaran sini ada lagi guys Ya wah ini apaan guys Wah guys perhatikan Wah di sini ada telur raksasa lagi yang berwarna kuning guys Hah? Lalu di dalam pasti ada ikan-ikan lagi nih Atau kelomang kali Ini kita pecahin guys ya Hitung bareng-bareng Satu, dua, tiga Waduh guys Di dalam ada ikannya guys Di dalam ada ikan apa nih guys Coba kita tangkap yang besar ini guys ya Wah guys berarti kan Ada ikan betok guys Waduh lihat ini guys Ikan ini kebal-kebal loh guys Walaupun hidup di darat Dia tetap bisa mati Aduh, kita masukin ke dalam wadah guys ya dan lihat nih guys dan lihat nih guys ada ikan apa lagi nih wah guys guys perhatikan ikannya lompat lompat nih guys sepertinya ini bukan jenis ikan hias guys waduh lihat nih guys dia malah masuk di dalam semak semak nih wah yang ini wah guys dia lagi nih ikannya benar benar gesit guys ya wah lihat nih guys lihat nih guys lihat nih guys ini ikannya ikan apa ya wah sepertinya ini kan sepat guys famili ikan gurame kita masukin ke dalam wadah guys ya dan lihat nih guys sepertinya ini kan betuk dengan ikan gurame guys kita masukin ke dalam wadah ada guys ya dan lihat nih guys tangkapan kita kali ini sudah banyak banget ikan hias kecil yang berwarna-warni guys banyak juga ikan cupang yang berwarna-warni so amazing full guys ya ikan-ikannya kecil-kecil lucu-lucu -kecil -kecil guys ya kakak senang banget guys jadi kakak mau pulang dulu bawa ikan-ikannya guys ya ikutin terus Rav Toys jangan sampai ketinggalan keseruannya dan jangan lupa dukung Rav Toys dengan cara like share dan subscribe guys bye bye sampai jumpa lagi